Ẹsọhẹ, baby. Ẹsọhẹ, egbe ruẹ wa ye vuọn, rhie rre ẹki. Wa wa hiẹn. Efua ruẹ wa ye dee, u gua mẹ etẹn. Sure vbene edian ye rrie odọ khian vbe a ye, the most important place. Kọ. Ẹsọhẹ. Ọ mwẹ business ọkpa ni te mu rre. Profitable business. Business ni mi ke. Business, good question. Ọ mwẹ guy mwẹ ọkpa. I miẹn a wẹ o, ọ wẹ ọmwa ne ọ fuan rẹn like, I ma like emwa ni khukhui, I ma rẹn emwi ne ọ miẹn vbe egbe ima. That aside, e guy ni, e money long like tissue paper. Eh? E guy ni, iran gha fian igho vbe na, mẹ ma kẹ ne igho ke zọ ladian vbe owa. Vbe a gha rrie igho, obọ eva wẹ hẹn ya rrie igho. Ọ wẹ irẹn o, wa girlfriend irẹn. Wẹ a gha girlfriend ẹre, everything go solve. Everything go solve. Avbe keke, de keke driver hin o, de keke conductor hin, I don't care to know. Emwi, everything go good. Wẹ do a ball, a jokers every Saturday. Ọ do a mu erhẹn, wẹ a gha hian, erhẹn gha zẹ lele wẹ. La wo wo consider ẹre, wẹ a ghẹ ẹre, wẹ wa rhie number ghẹ nọ. Owa, I ma blame wẹ. Wẹ ni hẹ, I ma blame wẹ, ẹmwẹ wẹ. Oko mwẹ. Ekẹn, ọ de ne ovbi ẹvbo mu mwẹ. Imẹ ha mu wẹ, mẹ gualọ okpia. Abẹti gha ma ẹghẹ obọ gbe mwẹ, I fi ekẹkẹ mẹ tuse eke ne uwẹ ye a. Mẹ tu rre ẹdẹ wẹ ne u rhie igho mẹ, ne u rhie igho mẹ mọmọ. Uwa, uwa. Ẹmwẹ wẹ. Emwi data. Obo ya la. Ye, e business ni mu rre, business ni ye mu rre. Then wẹ iso ye, u de gbe uwa wọ mwẹ nẹ. Owa na ni wẹ ke do rent uwu owa kpa na, wa rre gie egbe ọghọ mwẹ, egbe uwa wọ mwẹ nẹ. Okue ima rhie vbe ne ovbi a de sin. Erriọ landlord mwẹ disturb ima. Erriọ ọnọna wẹ, erriọ ọnọna wẹ. I'm fed up. Ọ ya mwẹ mu business la, ẹ gha so, ọmwa gha deba ọtẹn wetin ma gui. Ẹ gha so. Ghe mwẹ, ghe mwẹ, ghe mwẹ. I mu business gie, profitable business. E business ne ye, e business ne wa ru, wa miẹn, wa re, wa ye obọ eva re. Ọ ma so, mẹ nọ so yi, la gu mwẹ nọ ẹ. So, gu mwẹ guan na. Abies, rhunmwuda ne I na la emwa, ọ ye uwa ya miẹn mwẹ fo, ọ ye uwa ya te ne egbe mwẹ ma mwẹ. Vbene I suse, vbene I fi ekẹkẹ, vbene I de rre do a rinmwian evbare. Vbene ọtẹn mwẹ do a rinmwian evbare mwa. Ọ ma, ọtẹn ni kẹ ọ ma da mwẹ ne ọ i wa ta na, ọ wẹ irẹn khian mu mwẹ ne okpia. Uwa. Okọ mwẹ, ẹ do ẹrhu nẹ, emwi data. Eh? Emwi data. Iran na rhie emwa na dẹdẹ gbe wẹ, irẹn ma rhie evbare ne ovbi a de sin, erriọ landlord irẹn wẹ ọnọna, iran gha le evbare. Ena wẹ ne I mu business na ni.